My people, e don happen o. Indeed, Danielle is her mother's daughter. Like mother, like daughter. Intelligence, is that you? Hey, wey. See beauty with brain. My people, dem talk am say lion no dey born goat o. May Edochie gave birth to herself. Yul Edochie in shame. Yul Edochie in tears. Yul Edochie in shock as Danielle defend her mother in court. Danielle don go support her mama for court. Danielle no be minor again o, no be small pikin. She is an adult. She has been transitioned into adulthood this very year, 2023, January. January next year, Danielle will be 19 years old. So she has every right. She has the right to say whatever she wants to say concerning her parents' divorce issue. She get right to contribute anytime when they need her contribution. Make she come talk her own side of the story. Danielle go lend support give her mama. Danielle don let the court know how her father, Yul Edochie, maltreated her mom's mental health, physically, verbally, mentally, and otherwise. Danielle Edochie say what couldn't kpai her mom made her stronger. Danielle Edochie say Yul, her papa, is married to Judy Austin. E no get how Yul Edochie wan take defend Judy Austin reach say dem no marry, say dem dey act on script, say e no get the intention to marry her. Danielle Edochie say make dem go do DNA on top those children. When I say intelligence, is that you? I know what I'm talking about. May Edochie gave birth to herself. Yes. Beauty with brain, very intelligent lady. My people, e don happen o. Before I go continue, make I first of all throw away salute to all my returning subscribers. God bless you all abundantly. Thank you so much for your massive love and support. I don't take any of this for granted. If you never subscribe to my YouTube channel, abeg smash on that subscribe button and remember to put up the post notification bell. My people, social media dey shake, internet on fire. There is fire on the mountain. Recall that Yul Edochie denied Judy Austin in court. The fear of being sued bigamy is the beginning of wisdom. Yul Edochie denied Judy Austin, say he no know Judy Austin o. Say he no get the intention, he never even first plan am for him life, say he go marry Judy Austin. Say they be just mere colleagues in the Nollywood industry. Say he got to know Judy Austin through his friend in the Nollywood industry, who introduced her to him because Judy Austin needed a film director. Based on say Yul Edochie na movie director, na he come begin direct Judy Austin film. From there, na they became close friends. Nothing more attached. No strings attached between him and Judy Austin. That was what Yul Edochie said in court last week. Just yesterday, being Sunday, Yul Edochie was seen flaunting his wedding ring. Per evidence to the court say yes, he mean what he said. That he doesn't know Judy Austin as a wife, but just a mere colleague. My people, no be small thing o. Yul Edochie know say May na woman of timber and caliber. Na woman of I say what I do and I do it. May Edochie na very intelligent woman wey no gree succumb to wetin Yul Edochie be wan put her. Yul Edochie, in his selfish interest, wanted to cajole May Edochie into accepting polygamy by force. No be force to accept polygamy. Yul Edochie don dey fear make May no go sue am for bigamy. And we all know say bigamy na big crime when for that country, Nigeria, na 7 years imprisonment. My people, according to wetin we dey hear, say May Edochie need a testifier. May Edochie need many, many evidence, many proof to take back up everything she said against Yul Edochie being married to Judy Austin. Guess what? Na Daniel, who happens to be Yul Edochie offspring, his flesh and blood, him own pikin. Na him dey say wan defend May Edochie. He wan support May Edochie against her dad. Why? Because this lady right here, this young girl, so thank God she was matured enough to know the emotional trauma her mom, May Edochie, went through. Thank God she has grown enough to see everything that took place, both online and even inside their house. Every day na for internet, na Yul Edochie and Judy Austin. They became mockery of theirself while they try to spite at May. They begin create insensitive content. They begin do everything to make sure say they be bring May Edochie down or make she just kukuma go kpai herself. They no know say May Edochie na seed. Even how they throw am, May grow. Daniel Edochie was grown enough to see the public humiliation, the disgrace, the disrespect Yul Edochie brought to her mom, May Edochie. Now, anything wey make Daniel Edochie open mouth for court next week, anything wey make Daniel testify against Yul Edochie for court, make Yul Edochie just know say him own don finish. You see why they dey say parents take good care of your children? Whether you are a father or a mother, make sure say you get bond. You are so close to these kids because, see, these children, no wonder they dey talk am for parable, say no hunt pikin. They grow with the pain. Imagine the kind pain wey Daniel grow with now against her father than Yul. Imagine that love, that bond of a father and daughter wey they first get together. Imagine how e don collapse. E don kpai because of Yul Edochie selfish interest by impregnating his colleague, and yet he was trying to justify his action. Yul Edochie no feel remorseful of what he did. Yul Edochie, even if you begin to tender public apology for 1 year and May Edochie decide not to forgive you, you no need to stop. You will keep continue. You go continue to dey beg May because you haunt this woman. You deeply haunt her. Daniel Edochie, next week, she go go support her mama for court. She go be testifier. She go go testify against Yul Edochie for court. How that day go be, my people? That na wetin they say Yul Edochie now don dey beg. Yul Edochie wan try every means possible within his power to reach out to Daniel, to beg Daniel, make he abeg no bring shame to am, say he remain her father. Truly, you are her father? You say you love your daughter, you love your kids, and you hate their mom? You publicly disrespect their mom? No, you don't love these kids. Because whatever you did to their mom, you also did to the children. The emotional pains and trauma their mom, May Edochie, went through, these children went through it as well because they were living together. Ah, Yul Edochie, you no do this one o. Ah, this is so painful. This is indeed a trying moment for Yul. My people, make una drop una comment. If una feel say e dey good and right when Daniel wan take go support her mama, she wan go support her mama against her father, Yul Edochie. Ah, what a world. My people, things dey happen o. Things dey happen. Make sure say you take good care of your children o. Make sure say you get the interest of your children for heart. No haunt them because the future, the future awaits you. Wetin go happen in the future awaits you. It's unfortunate Yul Edochie own came early. His nemesis catch up with him early. Yes, you can't eat your cake and have it. When they dey tell you say, "Yul, you don become visitor in the life of your kids," you thought everyone was joking. You barely go home to see these children. Even before the court awarded and gave May Edochie the custody of the children, you neglected them, you abandoned them. You leave them because of Judy Austin. Ah, Yul Edochie, you no do this one well o. Imagine these children, wetin they get against you for their heart. Just pray to God, God forgive you. Beg these children, make they forgive you. Whatever a man sow, he reap. How you lay your bed is how you lie on it. Yul Edochie, this is so painful. Ah, my people, make una drop una comment. This na Baz News. God bless you massively. Stay tuned for more updates. and always remember to put up the post notification bell so that anytime I dey upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Omo, na wow, this one pain me.